milisami song jalining lengpi aprangsi berta thepi arjuitha COVID-19 awor kangbak jamajok medical EM khonsing rongpi COVID-19 positive kelongdon CM MP EM emesiatum satlangken kenang sot Jiriplikep ki putanga sok chili jonner kep aing nartopiden khonsing rongpi aphan EM ang hoipen pasun serak nangko kali pulotek kache songasai sitami deng nang kokpopu KSA, KSYC, Arotum, Kether. Keroni Southern Range atumpen ihum bolero pick up hengpi kang huagari kenep tulong. Kaprek adim chot kalilo non ke karbyang long arlo along ta kachire lapen kaphere meme COVID-19 award nang le rokhang janglo. Sonsi pini medical EM khonsing rong pi amata COVID-19 positive ang thek lang hamlo. Tong sekot pensi kelang Japan DMCH along alang lipan ponlo lasi CEM MP EM lapen MAC atum anta via sadlang KN kenang sodlo hapu Kheroni Model Hospital along ta inut Narul Islam non medical assistant Mailu Hospital along inut GNM Rinki Kumari lapen dikreng hawar pen inut asa COVID-19 positive kelong non amat Kheroni Model Hospital, Mailu Hospital, Assam Gramin Vikas Bank, Kheroni Lapen, Dikreng Arong, Containment Zone, along si Bikoglo. Pinpur me Medical Department, Atum Pensitame, Jasemet, Rong Arlo, Filmate, Seson Kedo, ANM Asa Atum, COVID-19 Aporahut, Ing Prim Kipiasai, along Chingrum Dunde Dat Si Keme, Lapen Unte, Seson Ta, Ing Hap Chek Si Keme, Athe, Pophiako si kachiri kenang sot lopusi cherok tok aradatum pen chethan rinti athe bangso keso pen rong aradatum kachiri akisung dopame Pachuni indeng chok sikiapa isi wana muhutsak arui somuntan arbon wang pungarong rong isi pen kowe rong paropi konatni ke rong paro lapuson si ke rondam si hadak aradatum apan kowe karche pen aledo lapen thengpi kang hupen kopuson si kapajok ponthep jima halada aradatum apan isia bidi asonlo lapen thengpi kang hupen lokke rengung e isi jerok tokasai jenglo lasi bangso putak isi kabo ipon lopusi nang thandun alang litum ron ponbom bang bom mahutsi ihum bolero pick up ML04C 1850 neptun long lapen hithiador suri krepoan loji foresatum bang bom puberta longsi towarakung ramajo pasujo bangso gari kakuruk dampen kecek dam longke kengjang tuara gari hum tuk teklongsi agari vandet lopusi ranger bibison dogli pen kerangkiatum karju damahut nang thandun Kheroni pen ransing teron news fast karbyang West Karbyang Kheroni PS ke parlo Kheroni Chengbong along Prakash Rongpi asok ahidi chiri plikep aparman asok chili patowe porphai kre sira chitima pormalom nampia ingnar John Trogner Cap Bagdoji Nampi Pen Wangsi Chopidet Alang Litum Kiputang Pengsuri isi lapen Pinilo Asok Ke lapen ke somji arni Bonta Alang Litum Lapuan ke klem Kacepadu Pen Ningwe isi bet Pajut Piko Ajok Aning ke oipik Khangjang Pusi Chethan Lasi Forest lapen Karbyang Autonomous Council CEM apan Akirapta Johang Athe non-lockdown Aporahut Komatsi nangkera popusi Perangke atum kahumri damahut nang thandun Kheroni pen Rensing Teron News Fast Karbyang Hauraghat KSA Regional Head Brand tum Pinidok Moka Forest IBLong Perangkiamai Phasi khonsing rongpi EM ang hoikang niji awadadur ave lasi prabjin pen arpu pasun serak nang jipu jongsi arpu pen pasun se pulote sodak kache songasai deng nang kokpo puta alang litum ketherpon alang litum ke jong thua tengke sekot pen labang su perangke amai kehangan koke non ju gedam tang tarik niarni niltum kaching online karbi luchar ya song akong chun bangapan akehai khonsing rompi alangi lamkang tangetha lapuson pen nilitum karbi luchar ya song tum ninki oi ninki pung do ko lasi luchar ya song pang son nong ke juta labang so bang nilitum karbi luchar ya song pen mantune kita nilitum kroi kontekte lapen alangi pan kondemno la bakso
IM pipen alang li claim thai si alang li lason choklem no pop prap jin pen alang kan pasun pon mo jon si pasun pon pe kolte ni tum lo charte som pen intam rak pen samin ni tum chisom podi labang so alang ni tum pini labang so phara kya mai long si ni tum ninje pon da lo jon si sunse tik ni tum dharna same ku pini asai same tum dei boji alang li pam sunse tik lasi ni tum labang so akachisom ke ton ke sunse tik ta Son thak thak si pu Karbi Student and Youth Council aro longsodar inglenga hemalong tong sekot pen pherang kiamai kepha KSYC asong penta EM khonsing rong pia phan ang hoi pen pasun nangji pusi ke hangpon jongsi patepek pulote sai jokje thur pak chesong nang kokpo pusi chingkrin pon Hanang pha adan thebang ke la pulo ilitum ka dogo weda chini lo kitam tang nin thoma prang ilitum Karbi Student Association na kongchung bang aphan alang likilang ro mati ke dong phit ke pathera podang ni litum Karbi Student and Youth Council haruha Regional Council la tumbang vehemently nitum condemn lo pe mingduk pig lo la pe alang li organization aphan nang pu alam bang nitum ningduk chipak lang lo jeni litum sai ke claim bang ke ni litum public stand aphan pu bang ke ni litum abang ningduk lo la pe ni litum pini kichini kang tung medical department kon si kile lo lahai tung ka chini kang tung pini nane sub center tim tanpo pudak doktor ave dowai ve ka do ve lahai chini ro ko an makele le tung chini asi lason ayem rat pen chigi thekte kidu ke la han chigi thekte bang hanaman pi thekte ayem aphan mangke yem kidu masi auta velu pusini tum ka bisten and youth council haruha regional council pen mangke pini la so through your channel ni tum mangke pachini kang tung la pen ni tum ipil kang tung CM tuliram rong hang aphan je lason man si pitek the kidu kela pen kaching kitek the ye main charge phanon mat immediately la nang ji la pen medical line charge KNK lage gaitri mantro ki pu ta ho nane pondita kamali lage la si mission kidu kela men kaching kitek ali ami chor ali dar phansi ye main charge bang pone kusi nili to la sini ka binglong la pen news fast Dok mukak pen long kiram teron News Fast Karbi Anglong West Karbi Anglong along Kolonga adolong keheno Ciklojon Thombak dotang lo keheno tang Bonta PWD Department atum kelang kecari kawe lapen KAAC tim Karbi Anglong atum sitame lapupu kacedam kacewang sitame labangso adolong parwek nangji Bonta ame kawe son cikrongsi lang prongajok non adolong theng pianta thuet lo lapen linglang puran pinlo lasi pini KAAC Hamran District Committee atum pen RCC adolong nang pivek nang jipusi KAAC along kecari kethekiding atumaphan hangpon lapen jongsi nang pipi pulote kachesong angdeng sitame dam nang kok pupusi pherangke kardupona hut sartherong hangpen nang pachini don main pini ni tum theklong lo ipuam long sarpo dolong komen tune yin pen tan nilitum do charlie song pen ta demand piglo ladaket wooden bridge ke chok chelo Udian bridge ke chok chelo penitum dak diman lo sanilitum alam arjuje piniani sanilitum la pudobo sita piniani theksulong lo pinia condition theklong lo am ipu among sarko lo so udian bridge sang lo pinia ani anta nilitum ulo charlie song tapen belek hamphang song tana homri pig lo media sta pig lo kisa pini council asor garbiang lo autonomous council asor ta pini hang reply tawe nang ke nang homri nang hompat tawe lapen do tulang PWB Department asor pini na to naka humri nang humpat tawi laki nilitum karbilo charlie song pen ning duk piglo lasi nilitum karbilo charlie song agin pen council asor phan la pen PWD Department asor phan white duck pen pachini kang tung ke nalitum tong sekot pen labangso amlong adolong nalitum nang ki humri nang humpat pen kaya ason kaya mang kaya teng ason adolong ki pa mei phan nang litum along sia responsible nang litum sia jakong do kasi nang litum claim pon po bus ning kilo asi nilitum jong sila bangso pini news pipen litum lo charlie song pen chuning ri mati iska demand ke immediately ben tumanang paim laso ke demand nang pe chok nang ji apin chok che puwat pet padang te nilitum further step ame lo charlie song pen deng nang ko Dongkamu kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong Non malong so phan beer time tong snack. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam.
For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or 8472 039 605. Berta kang tonpen nang chirui chulo. Difu Municipal Board Ward Number 5 Arlo, Lorulang So Jirjar Aklamalong Pini SGB Penja Ponsi, Rong Plia Rong Atum Metang Arong Aduya Hoy, Momua Prangtame, Kachini Ponji Apan, Lapen Alama Vedet Apansi Pini Pillar Som Ponsi Ang Tek Pon. Lasolong Jirjar Aklam Rong Asar, Uttam Rong Pi, Lapen Bongrum Arong Asar, Welson Bongrum, Arlong Langso Rong Asar, Budhu Terang Atungpen, Chetong Dunsi, Pillars Ang Tek Kesomahut, Haki Lapen Metang Arong Apan Aduya Hoy Chepang Tek Dun. Lasolong SGB Pen, Larong Pliatum Metang Arong Apan Aduya Hoy Kachesom Ponke, Mesenalamlo, Ateke Wangjilang Arnitame, Chepang Tek Joy Ke Poputa, Perangkeangno Nang Pachini Dun. เป็นกังแคริยาสาวสวยริยังบองนี่ตุ้มรองพลีบาลิรามารองละเป็นเดือดยาระปั๊มละเป็นเดือดซนบองรูมารองละเป็นอาลองลังโซรองนี่ตุ้มสารีหิมามาเตบอนดรีกินเอละโซพิลาร์กัจจิสอมมาเตหมอพิอาจิรกิดิงตาJihuri redaji, mana carbo redaji afansi nilitum boundary jithiglo, mojer reding afansi, lasi nili, lansi nilang. Difu Penson Don Terang Report News Fast Karbiang Long. Boithalangso Municipal Board Kaparlo Ward Number 1 Chucha Terona Rongpen Ninja Lenjri Kacheleng Atowar Keheno Jok Rat Atom Akisung Pen Chetong Nanglo Bangso Towar Kedamtang ASDC KAAC Sorkar Kachari Afot Selam Ponchot Pen Piniar Nianta Madu Asorkar Atom Penta Kasalam Pipon Kelangpon Kavidera Jok Bangso Towar Inghan Langbung Athaksi Kedam Nanglo Lasi Bangso Hawar Radatum Kacheleng ke Joy Keji Aphan Duaramla Constituency MSC Prabhat Chandra Taro Nangka Humri Pen Akerap Kelong Jia Phansi Towar Cholang Ding Lupusi Hadak Arat Tumpen Perangke Kahumri Damahut Nang Pachini Dun Wothat Lang Supen Rajan Ronghang News Fast Karbiang Long Sumindara long COVID-19 keso abor ki jumput ajok sumindara long isi kethetan akeso nang chemansi phurkimo along dokokpo Lasi bangso keso abor pen kachepa jogjia phan India adada long COVID-19 a vaccine kaselama phan do desang selo The Indian Council Medical Research Thihek pen ICMR Lapen Bharat Biotech International Limited Thihek pen BBIL atum bangso COVID-19 a vaccine aphan do desang sesi bor ipon bomlo lasi ICMR expert atum pen pachini ponke pai paya chiklo niphai krep ho arni an bangso vaccine hithia long ponji pusi pachini bangso along Bharat Biotech lapen ICMR atum pachini atengke non ke wangji pai niphai krep ho arni hot ponsi radaphan bangso vaccine longji puta pachini pon bonta clinical trial patang lang puta pachini pon News Desk Report News Fast Karbiang Long Pinia berta lan si pajodiglo do methak me kardom.